Por hala rosea un dia mas, pasobra E ta duna nos bendishonnan kada dia, anto awe no ta un esepshon. Danki na dje nos tei awe mainta, danki na dje nos tin paña, danki na dje nos tin salud, danki na dje nos tei awe mainta. Asina ku ban hasi e orashon aki. Danki Señor. Danki Señor pa e dia di awe. Nos ta gradisí Bo Señor pasobra Bo ta duna nos hopi kosnan di Bo. Danki pasobra nos por hala rosea dia di awe. Danki pasobra nos tin salud, pasobra nos tin famia, pasobra nos tin nos sernan kerí. Danki Señor pasobra nos tin e solo, paso nos tin e streanan, e nubia, e luna. Danki Señor pasobra nos por tin un kas. Danki pasobra nos tin un iglesia unda nos por bin adorá Bo nòmber, Señor. Danki pasobra nos sa nos tin Bo presensia, Señor. Danki pa tur bo sacrificionan pa nos, Señor. Danki, Señor Jesus. Nos ta pidi bo pa abo dirigi e sirbishi di aki, pasobra awe nos kier alaba bo nomber, Señor. Awe nos kier bin duna nos, duna bo di nos bida, Señor. Den nomber di Jesus. Amen y amen. Mi ta invita boso ban lesa e Bijbel, ban habri nos Bijbel den buki di Lucas. Den buki di Lukas 11 vers 9 te 13. Mi no sa si nan tene ai atras. Lukas buki 11. Capítulo, capítulo 11, vers 9 te 13. E Bijbel ta bisa asina, I mi ta bisa boso, pidi i lo wòrdu duná na boso, buska i boso lo haña, bati i lo wòrdu habrí pa boso. Pasobra ken ku pidi ta risibí, i esun ku buska ta haña, i pa esun ku bati lo wòrdu habrí. Suponé ku un tata entre boso, si su yu pidié un piská, lo e dun'é un kolebra? Òf si e pidié un webu, lo e dun'é un skorpion? Si boso anto, siendo malbado, sa di duna kosnan bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata selestial lo duna e spiritu santu na esnan ku pidié! Bon rumannan, mi ke kòrda boso e luna aki, kada luna di e aña aki ta bin tin un tema speshal. Anto e luna aki ta e Spiritu Santu. Anto apart ku nos ta bai siña e luna aki di kiko ta e Spiritu Santu, dikon nos por risibié, tambe ta pa nos anel'é. Pa e luna aki, Mas ku tur otro luna, aunke nos mester sigui pidié kada dia mas, pa e luna aki nos ègt focus riba pidi e Spiritu Santu su presensia den nos bida. I manera e Beibel ta bisa, Si boso pidi, lo wòrdu duná na boso. Pasobra Dios ta nos Tata Selestial, anto E ta stima nos, anto El a duna nos e Spiritu Santu. E Spiritu Santu t'ei pa nos. Asina ku nos mester pidi p'e i nos mester anhel'é. Anto nos mester hasi orashonnan, nos mester kanta kantika i ora bo pidi Señor, pidié di bo kurason, pasobra su Spiritu Santu t'ei, pero bo mester djis lag'é drenta den bo bida. Asina ku mi kier pa nos sera nos wowo, nos kanta e kantikanan aki, anto nos ègt bisa e lèter di e kantikanan ku nos kurason. Ku nos kier alabá nos Señor, ku nos ta permitié drenta den nos bida, ku nos ta habri nos kurason pa su presensia drenta. Pa E guia nos bida, pa E wòrdu manifestá den nos. Asina ku ban kanta e kantikanan aki. Den momento di adorashon. Entregá bo mes. Mi kier entregá mi mes. Oh Señor, mi kier ta mas. Hatami aki, yenami awor, lagami ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Kier entregá mi mes. Oh Señor, mi kier ta mas manera Bo. Laga mi pensa manera Bo. Laga mi papia manera Bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera Bo. Ata mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imagen di Bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera Bo. Ata mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imagen di Bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera Bo. Ata mi aki. Pidi Señor pa e yena bo e mainta. Yena mi awor. Pa yena bo di su Spiritu Santo. Imagen Pa e por guia di nos Bo. bida. Pa nos por ta Oh Señor, Santo. Mi kier ta mas manera Bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera Bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera Bo. Tin un nubia di gloria, un pila di kandela for di shelu, un sonido di Dios. Di kandela. For di shelu un sonido, mi por skucha e dramamentu di Spiritu di Dios. Ora bientu kuminsá supla, e gloria ta bai yena henter e lugá. Awe ta e gran dia pa avivamentu tuma lugá. Ningun hende no por stroba e vishon di Dios. Ora e papia, shelu i tera tin ku obedesé. Prepará bo, mi ruman, e lugá ta sakudí. Riba mi, Spiritu Santu, solamente bo presensia por sasia mi set. Bientu di Spiritu, yena Mi kier pa nos canta e coro di e cantica aki atrobe. Pero nos bis'é cu nos t'e akinan, anto cu nos kier pa su Spiritu Santo bin den nos bida. Pa e ta echt algo cu nos ta pidié di nos curason. Cu e ta algo cu ora nos pidi, nos ta yora. Cu e ta algo Pasobra e ta algo hopi maraviyoso ku mi ta kere nos tur ker den nos bida. I mi ta tende hopi historia di hopi hende ta bisa kon tantu nan ta ta pidi Señor pa su Spiritu Santu. Kon pa bo hañ'é bo mester sigui, bo mester sigui pidi Señor. Bo mester disponé di bo kurason. Bo mester kanta, bo mester bisa di bo di bo no solamente di bo boka, pero di bo kurason, di bo alma, di bo spiritu pidi Señor pa abo por haña di su presencia. Asina cu ban canta e coro aki un biaha mas. Bin riba mi, Spiritu Santo. Anto bis'é cu bo stem. Solamente bo presencia por sacia mi ser. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia. Nos ta anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo. Solamente bo presencia por sacia mi sed. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia. Nos ta anhela bo gloria, bin i mustra bo poder. Bo ta e lus den mi kaminda, mi guiador. Bo ta pa semper pa primiti mi ku semper bo lo t'ei, o mi Señor. Ami ta kere esei, paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel wardador, bo ta Todopoderoso, e Dios maraviyoso, bo meresé adorashon i tur gloria i honor, paso bo ta mi Señor. Bo ta e lus den mi kaminda, mi guiador. Bo ta pa semper pa primiti mi ku semper lo bo t'ei, o mi Señor. Ami ta kere esei, paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel wardador, bo ta Todopoderoso, e Dios maraviyoso, bo meresé adorashon i tur gloria i honor, paso bo ta mi Señor. Paso bo ta mi Señor, paso bo ta mi Señor, paso bo ta mi Señor. Oh, Santo Jesus. Danki Señor, danki. Danki pa bo presencia semper, Jesus. Oh, nos ta hopi contento cu nos Señor, amen. E ta nos Señor, e ta duna nos bida, e ta duna nos asina hopi bendicion cada dia. Mi ta kere no ta bay ta suficiente pa nos duna nos bida, asina cu Kada dia tòg, ban sigui alabá su nòmber, sigui glorifiká, pasobra e ta e meresedó di tur alabansa, di tur e gloria, pasobra wak kiko el a hasi pa nos. Wak tur kos ful e mundu el a krea pa nos, i apart di esei, el a bin duna su bida tambe pa nos. Nos ta hopi kontentu ku Señor, asina ku ban klap man pa Señor. Ban bisa Señor ègt pasobra e meresé tur e honra, tur e gloria. Anto nos mester tur dia alabá su nòmber, glorifiká su presensia den nos bida. Amèn, amèn. Bon rumannan, mi ta invitá boso tuma asiento, i mi ta bai pasa nos ruman Sandra ku nos pa duna nos informe misionero ya ku awe nos ta dia misionero. Amèn. Dios bendiciona cada un di mi rumannan awe mainta. Cuanto di nos ta gradici cu Señor? Bon mi rumannan, awe nos tin informe di misionnan. Informe di mision awe ta hopi bonita, mescos cu cada luna, amen. Cu nos por mira e obra di Señor, e obra di Spiritu Santo, amen. Awe ta un momento bonita mi rumannan pa nos gradici Señor y pa nos regociha den Señor. Y nos ta acordando cu e aña aki nos ta celebrando 65 aña di mision. Pa cuanto di nos ta un bendicion? Amen, verdad? Cuanto di nos ta bisa gloria na Dios p'esey? Y nos bay mira un par di potretnan mi ruman. I nos ta bai mira iglesia tambe a hasi un liña di tempu pa nos mira un tiki di loke Señor ta hasiendo rònt di mundu, pa nos kòrda un tiki di ku tabata tin hòmbernan ku nan tabata dispuesto di yena di Spiritu di Señor i bai prediká e palabra di Señor. Amen. Nos bai mira hombernan mane Werner Larsen, Mario Valencia, Reinel Galvis, Marcos Pabon, su esposanan. Mira mi rumannan kon bonita ta. Diferente di kada aña asina nan a pone. 1990. Amèn. Te awe, amèn. Te ainda, mi rumannan, esaki ta un historia ku ta bai sigui kontinuá. Amèn. Te ora Kristo bin buska su iglesia. I mi no sa, mi rumannan, pero esaki ta algu maravioso. Mira kon grandi Dios ta. Apesar di tur e difikultatnan, hamber, guera, malesa, coronavirus, tur kos ku a bin, pero e palabra di Dios ta sigui bai abansá. Pasobra asina el a bisa, e palabra aki mester wòrdu prediká rònt di mundu promé ku e bin buska su iglesia. Amèn. I asina e ta bai, mi rumannan. Spiritu Santu di Dios a ta anos kinanan. Esei ta e obra di Spiritu Santu. Amèn. Entre anan tambe ta anos. Amèn. Aruba tamen tei, nos ta parti di e historia ku akinan tamen Dios su man, su misericordia a bin ku nos i nos a skucha i risibí palabra di Señor i nos tin un misionero, amen, nos pastor. Asina mes ku ta un bendishon pa nos, amen, su famia, su yunan. Mi rumannan, Dios ta maraviyoso, amen, gloria na Señor. I awor nos bai mira tamen, ah, nos ta sigui wak e potretnan, amen. Manera mi a bisa boso tin e nos ruman Werner Larsen, Mario Valencia, Reinel Galvis, Marcos Pabon, su esposanan, Alvaro Torres y hopi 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 pastornan mas cu nan tur a dispone nan bida pa sirbi Señor. Amen. Si nan por pone awo si e informe di misionnan. Amén. Gloria na Señor. I kuantu di nos tambe ta mishon huntu ku nos famia? Kuantu di nos por bisa, Anos tambe ta mishon huntu ku nos famia? Amén. Nos tin un mishon, mi rumannan, na na Aruba, nos tin un mishon. Amén. Mi ke invitá boso pa nos lanta para i nos ta bai hasi un orashon i nos ta bai bisa, Señor, yuda nos kumpli e mishon ku bo duna nos. Usa nos bida, usa nos famia, usa nos yunan. Amén. I sigui bendishoná nos pastornan i tur e paisnan. Mi rumannan, no ta fásil. No ta fásil. Hopi biaha nos no ta repará pasobra nos mes tin manera nos kosnan na nos kas, nos trabou, nos yunan, pero no ta fásil. Pero e obra aki mester sigui, mester kontinuá pasobra e ta e obra di Spiritu Santu di Señor. Amén. I e ta bai sigui. E nada ta bai stop e kos. E palabra di Dios mester kontinuá, e ta bai sigui spar. Amén. I nos ta bai hasi orashon, nos ta bai bisa, Señor, sigui obra pa medio di bo Spiritu Santu. Amén. Mi ke invitá nos pastor pa sea pasando kinan, hasiendo e orashon pa e mishonnan, i tambe nos ta bai ofrendá awe mainta. Amén. Gloria na Dios. Rumannan ban hasi un orashon, nos a tende un bunita informe misionero di nos iglesia na Colombia y henter mundu. Amén. Nos iglesia awo nos tin serka di 50 paisnan unda nos ta hiba palabra di Dios y mane informe avisa kaba eh, tin diferente famia ku nan a laga su pais pa hiba palabra di Dios rond di mundu. Amén. E trabou ta grandi, pero Dios ta ku nos. Amén. I mi kier invitá boso pa bisa, Señor, bendishoná bo obra. Bendishoná bo iglesia, Señor. Sigui ku bo proyekto misionero na Aruba i rond di mundu. Amén. Amén. Ban bisa Dios, danki Dios, danki Señor. Danki pa 65 aña ku nos iglesia, Señor. Ta bin ku ta kumpli ku 65 aña di hasi mishon, Señor. Mi ta pidi bo, Tata Santo, bo bendishon, bo grasia. Dia pa dia, Señor, amplia nos bishon, yuda nos pa nos bishon por sigui kresiendo, Señor. Bendishoná bo iglesia, bendishoná e konsistorio di ansianonan, Señor, i kada un di nos lidernan. Bendishoná, Señor, bo iglesia rond di mundu, Señor. Kada misionero i su famia, bendishoná tur kos di nan, Señor. Guia su bida, tur kos, amplia su bishon, Señor. Yuda nos ku iglesia pa nan por komprondé, Señor, bo obra, bo mishon, e proyekto ku bo tin ku kada un di nan, Señor. Kada ruman di iglesia ta parti di e mishon aki, Señor. Yuda mi pa mi por bira parti di dje, Señor. Pa mi por kontribuí, Señor, tambe ku mi ofrenda, ku mi orashon, ku mi testimonio tambe, Señor, mi ta hasi mishon. Yuda mi, Señor, pa mi por influensiá otro hende, pero manera mi mester influensiá otro persona, Señor. No ku no ku kosnan di mundo, sino ku bo palabra, ku bo fe, ku bo Spiritu Santu, Señor. Esei ta influensia ku mi mester laga pa otro, Señor, den un mishon, Tata Santo. Bendishoná bo iglesia, yuda nos pa sigui hibando bo palabra na otro paisnan rond di mundu, Señor. O Dios eterno, akinan na Aruba, Señor. Nos ta pidi bo bo gracia, bo bendicion, bo poder, Señor. Yuda nos pa nos por sigui cu e mision aki, Señor. Bo obra na San Nicolas, Señor. Bendiciona nos ruman Kevin, su casá, su yu, Señor. Bendiciona iglesia di San Nicolas, Señor. Y tur e proyecto cu nos tin na Aruba, Tata Santo. Mi ta pidi bo, Señor, bo gracia, bo bendicion. Bo poder, Dios eterno, den bo nomber santu Jesus. Amen y amen. Boso por tuma asiento, rumannan, nos lo bai ricibi ofrenda. Mi kier invita mi ruman Judith, mi ruman Miriam, pa nan por yuda nos pa tuma ofrenda awe mainta. No lubida, rumannan, e dia di awe ta ofrenda. Misionero, amén. Un ofrenda especial ku kada un di nos eh, mester duna i nos ta invita kada un di boso pa kontribuí ku un ofrenda especial semper ku nos tin e dia misionero, amén. Esaki ta importante mi rumannan pa nos por sigui. No lubida Aruba nos lo bai para sosten i bira un iglesia ku lo bai duna sosten pa iglesia na San Martin. Amén. Amén. Mi rumannan, eh, esaki ta importante pa boso sa, eh, ku Dios su poder, eh, e proyecto pa habri San Martin, nos ruman Vicente a laga e proyecto ei den man di Iglesia di Aruba. Amén. Esei kier men nos lo bai bira iglesia ku lo bai yuda ku Dios su poder e proyecto di San Martin y mi sa ku Dios su poder nos por logra. Amén. Nos lo bai eh, pone un lider ayanan pa siña palabra di Dios pa eh, sigui ku e proyecto misionero na e lugar di San Martin. Amén. Pa cuanto di boso ta un bendicion? Mi ruman, esey ta algo cu m'a pidi Dios pa e duna mi oportunidad di den algun momento eh, proyecta un obra misionero na Caribe y awo nos tin e oportunidad ey. Amén. Y esey ta un bendicion y mi kier invita cada un di boso pa semper tin e vision aki. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Gloria na Dios. Bon rumannan, eh, danki Dios pa su obra, amén. No lubida, awe ta nos dia misionero, amén. Amén. Rumannan, semper e di dos domingo di, di cada luna nos tin nos dia misionero, amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bon rumannan, gloria na Dios. Eh, tambe eh, nos kier mm, duna un bon bini na eh, hermano Germán, hermana Aracelis y Luis Emilio Aguirre. Bienvenidos. Eh, queremos darles la bienvenida en este día a nuestros hermanos. Amén. Bienvenidos en el nombre del Señor Jesús. Nos alegra tenerles aquí con nosotros. Amén. Vienen de Colombia, ¿verdad? Drenta den mi cas, Señor, e porta ta habri. Nos ta wardando, wardando riba bo. Nos kier pa bo Spiritu bini riba nos. Bin i tuma bo lugar. Nos ta yama bo, o sendi candela i bini na bo pueblo. Nos ta entrega bo i nos ta duna bo nos bida, o pa semper. Tambe nos kier bisa cada un di e rumannan cu ta haci parti di comite di recepcion y ujier djamars shete ora y mei cu Dios su poder nos tin un meeting djamars shete ora y mei di anochi nos tin un meeting cu rumannan di recepcion y ujier. Amen. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Bon rumannan, e buki di Filipensenan capítulo 1 vers 6 nos lo bai siña palabra di Dios awe mainta. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Palabra di Dios ta bisa asina, Ban lesa hunto ku mi, Pasobra mi ta sigur di esaki, ku esun ku a kuminsá un bon obra den boso lo perfekshon'é te na e dia di Kristu Hesus. Ban les'é atrobe, please. Pasobra mi ta sigur di esaki. Amén. Ku esun ku a kuminsá un bon obra den boso, lo perfekshoné te na e dia di Cristo Hesus. Amén. Buki di Romanonan kapítulo ocho bers diesseis, nos lo bai lesa palabra di Dios awe mainta. Amén. E Spiritu mes ta duna testimonio hunto ku nos spiritu ku nos ta yu di Dios. Ban lesa atrobe. E Spiritu mes ta duna testimonio hunto ku nos spiritu ku nos ta yu di Dios. Amen. Gloria na Dios. Ban bisa gloria na Dios. Bon rumannan boso por tuma asiento. Gloria na Dios. Rumannan, e e luna aki nos a bin ku e tópiko over di Spiritu Santu. Amén. I esaki ta un tópiko hopi importante den nos bida kristian. Amén. Hopi importante, mi ruman. Si no, tende bon, si sin Spiritu Santu no tin salbashon. Sin Spiritu Santo no tin iglesia. Amén. Sin Spiritu Santo no tin misioneronan. Esey kier men tur cos ta depende di e obra di Spiritu Santo. Amén. Amén. Boso ta comprende esey, mi rumannan? Rumannan, nos kier cu Dios su poder den e luna aki nos kier papia over di Spiritu Santo, pero nos kier siña diferente topico di dje. Y mi kier laga boso comprende un cos, den un luna nos no por siña henter e obra di Spiritu Santo, pasobra e obra di Spiritu Santo ta basta grandi. Amén. Ta basta grandi tur kos. E Spiritu Santu ta presente den tur kos di e salbashon di nos, den iglesia, den e ora nos ta manda un misionero pa hasi mishon, ora un persona ta bini iglesia ta kuminsá Dios su kaminda, tur kos ta dependé di e obra di Spiritu Santu. Amén. Mi rumannan, awe mainta mi kier bisa algo over di dje i ta e obra di Spiritu Santo kier perfekshoná nos bida. Amen. I mi kier papia di dje awe mainta, e obra di Spiritu Santo kier perfekshoná nos bida. Amen. Manera nos a lesa den e buki di Filipensenan kapítulo un bèrs seis, e ta laga nos komprondé, Filipensenan kapítulo un bèrs seis, ku esun ku a kuminsá e obra den nos bida, e lo bai perfekshon'é. Amén. Esei kier men, mi ruman, e obra di Spiritu Santo den nos bida, el a kuminsá promé ku nos a yega iglesia, e obra di Spiritu Santo tabata trahando ariba nos. Amén. Dios ta esun ku a prepará tur kos Pa abo i ami por yega te na lugá aki, Dios a laga nos bin serka nos un persona pa papia over di Dios. Esei kier men promé ku abo i ami konosé Dios, Dios su Spiritu Santu tabata trahando, tabata hasiendo un obra. Amén. Pero tambe mi ruman, abo i ami nos a tende Dios su palabra. Pero e no ta, Bo no a tende of ami no a tende Dios su palabra dor cu nos kier tende palabra di Dios. No, Spiritu Santu ta haci un obra den e momento ey. Mi ruman, despues abo y ami nos a bini iglesia. Pero esei no ta algo ku abo kier of ami kier, no. Spiritu Santo a traha ariba nos mente, ariba nos kurason, i e Spiritu Santo a konbensé nos bida di piká, di hustisia i di huisio. Amén. Esei kier men, abo no ta kinan dor ku bo tabata un bon hende of dor ku bo kier bin kinana. No, mi ruman. Abo i ami nos ta akinan dor ku Dios su Spiritu Santu a yuda nos pa nos por komprondé nos kondishon dilanti di Dios. Amén. I nos a bin kinana, pero e obra di Dios ta sigui ku nos. I esei ta algu ku mi kier pa boso purba di komprondé, mi ruman. E obra di Dios, e obra di Spiritu Santu den nos bida ta un obra basta grandi, basta grandi, i ainda e ta trahando den nos. Amén. Mi ruman, Spiritu Santu a konvensé nos mente di piká, di hustisia i di huisio. Anto nos a bini iglesia i nos a disidí di ripintí. Esei kier men nos a rekonosé nos kondishon di pikadornan. Pero ken a hasi e kos ei? Spiritu Santu. El a konvensé mi bida i bo bida, abo i ami mester repentí dilanti di Dios. Amén. Ken a yuda nos den esei? Spiritu Santu. Pero despues di dje, abo i ami nos a pidi nos kier baptisá den nomber di Hesus. Amén. Nos kier baptisá den nomber di Hesus. Ken a hasi e trabou ei? Ken a konvensé ku bo mester baptisá den nomber di Hesus pa haña pordon di boso pikánan? No ta un pastor. No ta un lider di iglesia, no ta dor ku nos tin kapasidat di konvensé un hende, ta dor di Dios su spiritu santu. Amén. Esei kier men, rumannan, e obra di spiritu santu ta presente den tur kos den nos bida, den tur kos. Pero despues di dje, mi rumannan, Abo i ami Dios a yena nos ku e poder di Spiritu Santu. I esei ta algo diferente, mi rumannan, ku nos mester komprondé. Un kos ta e obra di Spiritu Santu i otro kos ta e boutismo ku e poder di Spiritu Santu ora nos ta papia den diferente sorto di lenganan. Amen. I ora nos ta risibí Spiritu Santu, mi rumannan, ora un kristian a wordu baktisá ku Spiritu Santu, tende bon, Dios a dun'ele poder. Dios a dun'ele bendishon. Dios a dun'ele donnan. Amén. Dios a dun'ele ministerionan. I esei ta algo ku abo i ami nos mester komprondé. Pero e obra di Dios, e obra di Spiritu Santu no ta keda einan so. E ta sigui den nos bida, mi rumannan. Amén. E ta sigui den nos bida i e ta sigui den e proseso ku kada un di nos. E ta guarda nos bida, e ta kuida nos bida, e ta laga nos komprondé Dios su kaminda, e ta perfekshoná e yamamentu di kada un di nos. Spiritu Santu, mi ruman, ta perfekshoná ora e ta duna bo un don. Tende bon, e ta yuda bo pa sigui ku e don ei. Ora e ta duna bo un ministerio, e obra di e Spiritu Santo i e poder di e Spiritu Santo ta guia nos den henter e proseso di nos bida kristian. Amen. Mi rumannan, esaki ta importante pa abo i ami nos por komprondé. I mi kier. Mi kier drenta den un tópiko den e obra di e Spiritu Santo den e proseso di un kristian. Mi kier papia di dje awe mainta mi rumannan un tiki mas bai ku e tópiko aki. E e obra di Dios den e proseso di un kristian. Rumannan. E obra di Dios den nos bida cristian, tende bon, e obra di Spiritu Santu den nos bida cristian tin un proceso. Y tres tre tin tres puntonan cu mi kier papia awe mainta. E prome punto ta e obra di Dios, e obra di Spiritu Santu di un manera general. Amen. Esey kier men Spiritu Santu ta haci un obra den bo bida y den mi bida den un manera general, den un manera. particular, pero tambe e ta yuda nos pa abo y ami profundisa den nos relacion cu Dios. E prome topico cu mi kier trece awe mainta ta e obra di Spiritu Santo den e proceso di un cristian di manera general. Amen. Mi ruman, e prome cos cu e Spiritu Santo, e obra di Spiritu Santo ta haci den nos bida, e ta yama nos pa bin Dios su caminda. E buki di Marcos capitulo tres vers diestres te cu diesnuebe, Beibel ta laga nos komprondé ku e yamamentu ku Dios a hasi pa kada un di nos ta algu di Dios su spiritu santu. Amén. Mi ruman, abo i ami nos no ta akinan dor di nos forsa, manera mi a bisa kaba. Nos no ta akinan dor ku nos kier bin iglesia. No. Nos no ta akinan dor ku abo i ami tabata bon hende, tampoko nos ta akinan dor ku Dios a yama nos. Amén. I ruman, tende bon, e yamamentu aki ta pa tur hende. Dor di esei ta un ta un obra di Spiritu Santu. Di manera general, e ta yama kada persona, kada persona di Aruba, kada persona di Caribe, kada persona di kua ku ta pais di mundu. Dios ta yama nos. Amen. I e ta invitá kada persona pa nan por haña salbashon. Mi ruman, si un persona no ta bin Dios su kaminda, no ta No ta un kos ku Dios no a yama nos, no, e obra di Spiritu Santu ta yama henter mundu i ta duna oportunidat di salbashon. Pero abo i ami nos ta kinan dor di obra di Spiritu Santu, El a yama nos. Amen. Di dos, mi rumannan, Spiritu Santu manera mi a bisa kaba, El a kombensé kada un di nos di piká, di hustisia i di huisio. E buki di Juan capítulo dieseis vers ocho te cu diesun e ta bisa si, rumannan por yuda mi please pa busca e pasashinan di Bijbel. E buki di Juan capítulo dieseis vers ocho te cu diesun, tende bon, Mi rumannan i mi amigonan, esun ku a konbensé kada un di nos ku nos tabata pikadó, ku nos tabata hende ku a kibra Dios su palabra, ku nos tabata hende ku dor di dje nos mester bai dilanti di e hustisia di Dios i dilanti di dje nos tabata pikadó, esun ku a konbensé kada un di nos ku nos mester bai na huisio, ta Dios. Pero Dios ta haciele dor di su Spiritu Santo. Amen. Ban lese hunto cu mi please vers ocho te cu diesun. Y ora cu e bin, e lo convence kico? Mundo. Di kico? Di pica y di husticia y di huicio. Mi ruman, esaki ta un obra di Spiritu Santo di Dios. Amén. No a bin dor di un persona, no ta bin dor di un lider, no ta bin dor ku abo i ami ta manera mi a bisa un bon hende, no. Beibel ta bisa, Di piká, pasobra nan no ta kere den mi. Esei kier men esun ku a konbensé William i kada un di nos ku nos tabata pikador dor ku nos no a kere den dje, ta Spiritu Santu. Di hustisia, pasobra mi ta bai serka e Tata, i boso no ta mira mi mas. Amen. I bers diesun, I di huisio, pasobra e prens di e mundu aki a wordu kiko? Husgá. Si diabel a wordu husgá kaba, mi ruman, abo i ami tambe mester tarde ku tempran para dilanti di Dios. Pero danki Dios, abo i ami nos a wordu konbensí kaba dor di Spiritu Santu di Dios. Esei kier men, abo i ami nos no mester bai mas dilanti di huisio, pasobra nos pikanan a wordu pordoná kaba. Pero ken, ken a konbensé kada un di nos di esei? E Spiritu Santu di Dios. Amén. Mi ruman, di manera general, e ta hinke kada un di nos den iglesia. Tende bo, mi ta papiando di obra di Spiritu Santu ma di manera general. Promé, e ta yama nos. Di dos, e ta konbensé. Di tres, e ta hinke abo i ami den iglesia. Mi ruman i mi amigo, bo no ta akinan dor di bo kapasidat, forsa, sabiduria. No! Nos ta akinan den iglesia di Dios pasobra Dios a drecha i a prepará tur kos pa abo i ami por bira kristian. Amén. Pa kuantu di boso esei ta un motibu pa bisa danki Dios? Mi ruman, danki Dios nos ta, nos por ta akinan den iglesia. Pero no ta algu di nos, Dios mes a hinka nos kinana. Amén. Dios mes a drecha tur kos pa abo i ami por bira kristian i komprondé Dios su Palabra i su kaminda. Amén. E buki di Promé di Korintionan kapítulo 12 bèrs 13 ta bisa. Ban lesa hunto ku mi please. Pasobra pa medio di un spiritu nos tur a wordu baktisá den kiko? Den un kurpa, sea hudio òf griego, sea esklabu òf liber, i na nos tur a wordu duna duná di bebé di un spiritu. Mi ruman, ken a hasi esei den nos bida? Spiritu di Dios. Spiritu Santu, el a trese nos kinana, i dor di dje nos a wòrdu baktisá den e kurpa di Kristu. El a hinka nos kinana. Amén. I nos ta kinan, mi ruman i mi amigo, tende bon, abo i ami nos ta kinan dor di Dios su Spiritu Santu, i el a hinka nos den e kurpa di dje. Amén. Ku ta iglesia. Amén. Gloria na Dios. Pero tambe rumannan, di kuater, e obra general di Spiritu Santo, e ta kapasitá kada un di nos. Abo i ami nos a yega kinan a manera un mucha, ora ora un mucha ta chikitu e no tin konosimentu, e no sa, e no por papia, e no e no tin konosimentu kon e por kana. Asina mes nos a bini iglesia. Nos a bin, nos no tabatin konosimentu di Dios. Nos no tabatin konosimentu kiko tabata bon òf kiko no tabata bon dilanti di Dios. Nos no tabatin konosimentu kon nos por adorá Dios. Nos no tabatin konosimentu di kosnan di Dios. Nos no tabatin konosimentu ku Dios ta kapasitá nos bida pa diferente sorto di sèrbishi den iglesia. Pero mi ruman, ken a hasi tur eseinan den nos bida? E obra di Dios su Spiritu Santu den nos. Amen. Boso ta akinan ku mi? E buki di Echonan kapítulo un bèrs ocho, Beibel ta bisa ku Dios a duna nos e poder. Amen. Tende, ban lesa hunto ku mi. Ma boso lo risibí kiko? Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na unda? Na Jerusalén i na henter Judea i Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Mi rumannan, esun ku a wordu kapasitá nos bida, esun ku a wordu prepará nos bida pa sirbi Dios, esun ku a duna nos poder, nos esei ta Spiritu Santu di Dios, ora e ta baktisá kada un di nos, mi ruman, ku e boutismo di Spiritu Santu. I esei ta algo, ruman, I amigo ku ta akinan, abo i ami mester buska e boutismo di Spiritu Santu den nos bida, pasobra e ta kapasitá nos bida pa sirbi Dios, e ta duna nos poder, e ta duna nos sabiduria, e ta duna nos komprenshon di diferente sorto di situashon i problema. Amén. E ta duna kristian forsa. E ta duna kristian donnan spiritual i e ta prepará kristian pa ehersé diferente sorto di ministerionan. Amén. Amén. Mi rumannan, di sinku, e ta guia nos bida. Spiritu Santu ta guia e bida di kristian. E buki di Juan diesseis bers diestres te ku diesinku. E ta laga nos komprondé ku spiritu di Dios ta guia nos bida, i esei ta algu ku e ta hasi pa tur kristian. Dor di esei mi lo bai purba si por yega te na final di e tópiko aki, pero nos mester komprondé spiritu santu ta traha di manera general, pero tambe ta traha di manera partikular den kada kristian. Amén. I mi ruman, Den manera den manera general, e ta no lubidá, e ta yama nos, e ta konvensé nos bida di piká, hustisia i huisio, e ta hinka nos den iglesia, e ta kapasitá kada un di nos, tambe e ta guia nos den e kaminda aki. Amén. Juan diesseis bers diestres te ku diessinko e ta bisa asina, Ma ora Ku e Spiritu di bèrdat bin, e lo guia boso den kiko? Den tur bèrdat. Pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende e lo papia, i lo i loke tin di bini e lo revelá na boso. Rumannan i amigonan. Tende bon, si Spiritu Santu di Dios ta den nos bida, e ta guia nos. Ora un hende ta perde su vishon, ora un kristian ta hala na un banda òf e ta hala patras, e ta bai atras den su relashon ku Dios, mi ruman, Dos kos por a sosodé, nunka el a risibí Dios su spiritu santu, òf, manera nos ruman Fanny a bisa ayera, el a hasi tristu spiritu santu, na spañol nos ta yam'el kontristá. I kontristá ta nifiká ora un kristian ta apagá spiritu santu di Dios den su bida. I ora esei ta sosodé, mi ruman, e vishon di un kristian ta diferente. Spiritu Santu ta guia nos bida. E ta siña mi. Mi ruman, tin kosnan un hende no mester bisa mi, Ey, e kos ei ta bon òf no ta bon. Spiritu Santu di Dios ta mustra bo. E komportashon ei no ta bon. E kos ku bo lo bai hasi no ta bon. E kos ku bo lo bai hasié no ta agradabel dilanti di Dios. Hey, pero mi ruman, si abo i ami nos no ta sinti esei mas, tende bon, algu no ta bai bon. E guiansa di Spiritu Santu di Dios den bo bida por ta el a hasi un stòp. Por ta el a wòrdu kontristá kaba. Amén. I si Spiritu Santu di Dios a wòrdu kontristá kaba den nos bida, nos no por komprondé e kosnan di Dios, mi ruman. Kosnan ku promé nos a pensa ku i nos tabata defendé i nos a bisa esaki no ta bon i nos tabatin temor dilanti di Dios i nos tabatin rèspèt i nos a kuida nos bida i nos kurpa ora e Spiritu Santu tabata den nos bida. Si nos no tin ele of si nos a kontrist'é kaba, tende bon, kosnan ku promé bo no hasi nunka di bo bida, kosnan ku bo no pensa den dje nunka di bo bida, kosnan ku bo no primintí nunka di bo bida den bo den bo mente, den bo kurpa, den bo kurason, awó bo ta laga e kosnan ei drenta den bo bida i semper nos tin Un hustifikashon pa hasi e kosnan ei. Pasobra, mi rumannan, Spiritu Santu ta guia nos. Pero si abo i ami nos ta kontristá Spiritu Santu, awó kosnan ku promé nos tabatin temó di hasi, awó nos no tin temó mas. I mi rumannan, esaki ta importante. Pasobra hopi biaha nos tin hopi difikultat pa guia un kristian, un ruman, pero e no ta komprondé si e spiritu santu di Dios ta guia e bida di nos, mi ruman, e ta laga nos komprondé kiko ta bon òf kiko no ta bon. Amèn. Amèn rumannan. Di seis mi ta kere. Sí. Di seis, Spiritu Santu ta pone un seyo ariba nos. Amén. Mi ruman, tende bon, e obra di Spiritu Santu ta hiba nos promé ku nos a yega na iglesia. I e obra di Spiritu Santu ta hiba nos te na e dia ku nos lo bai topa ku Cristo Jesus den e momento ku El a lanta nos pa hiba nos na Reino di Shelunan. Esei ta e obra di Spiritu Santu. Pero den e obra di Spiritu Santu tin algo ku nos ta yam'ele bautismo di Spiritu Santu. Amen. I mi ruman, e ta ora nos ta risibí Spiritu Santu di Dios, e ta un seyo. Amén. I e ta un seyo ku ta duna nos poder. I mi kier pa boso komprondé esaki, mi ruman. E ta duna nos poder. E ta duna nos outoridat. Amén. Bisa amén. E ta duna nos, mi rumannan, sabiduria. E ta duna nos komprenshon di Dios su kaminda. Amén. Mané Echonan capítulo un vers ocho, Jesús a bisa, Boso mester keda na ciudad di Jerusalén, te ora boso lo ricibí Spiritu Santu. Y e vers ocho ta bisa, Y ora Spiritu Santu di Dios ta bin cerca boso, boso lo bai ricibí poder. Amén. Kiko ta nifiká esei, mi rumannan? Ora un kristian ta risibí poder, esei ta hasi algu den dje ku ta hasi diferensia. Un hende por papia ku otro hende, pero no no por konbensé e persona ei. Pero ora un kristian ta yen di Dios su spiritu santu, e ta papia, pero Dios ta papia dor di dje. I ora e ta papia, algo ta sosodé ku e otro persona. Ken a hasi esei? Algo ku e spiritu santu ta duna na e kristian, ta duna poder. Amén. Mi ruman, ken a duna e poder pa un kristian hasi un orashon pa un persona ku ta malu? I ora e ta pone su man ariba, ey, un persona por pone su man ariba otro hende i niun kos ta sosodé. Pero ken a duna Un poder, un forsa. Ora un cristian ta pone su man ariba otro persona, e ta malo, e tin un problema, e ta bibando un situacion dificil, pero ora e ta haci esey y ta haci oracion p'e, e persona ey ta bisa, Ora bo a pone bo man ariba mi, m'a sinti algo. M'a experencia algo. Algo a sosode den mi bida. Mi ruman, e poder ey a bin cerca nos dor di Dios su Espíritu Santo. Y pa esey, mi ruman, abo y ami mester busca. Amén. Nos mester busca e bautismo di Espíritu Santo di Dios den nos bida. Amén. E buki di Efesionan kapítulo un bèrs dieskuater ta papia di dje. I el a duna algun komo apòstel i algun komo profeta i algun komo evan. Efesionan kapítulo un bèrs dieskuater, sí? Ok. Mi ruman, Spiritu Santu, manera mi a bisa caba, e ta un seyo cu Dios a duna nos. Amen. Y ora un cristian tinele, tende bon, mi ruman, e diabel sa ki sorto di cristian e ta. Tende bon, mi ruman, ora un cristian tin e seyo di Spiritu Santu, e tin temor di haci cosnan. Amén. E ta cuida iglesia, e ta estima otro ruman, e ta estima su curpa, e ta estima su relacion cu Dios. Tur cos dor di e seyo cu el a wordu ricibi caba. Amén. Y dor di esey, mi ruman, abo y ami mester busca e poder di Spiritu Santu di Dios den nos bida. Amén. Mi ruman, esaki ta. E obra general ku Spiritu di Dios ta hasi den nos. Den kada un di nos e ta traha di manera general, pero tambe, mi ruman, e ta traha di manera partikular. I mi kier papia un tiki ariba dje, mi ruman, pasobra i mi a bisa kaba e obra di Spiritu Santu ta basta grandi. E no ta un kos so, mi ruman, no, no ta un kos so, no. Tur nos bida kristian, nos relashon ku Dios i tur kos ku ta sosodé ku bo bida i ku mi bida, ku iglesia i ku tur proyekto ku nos tin, Spiritu Santu tin ku wak ku e kosnan ei. Amen. Di manera partikular, mi ruman, Spiritu Santu ta duna diferente don. Tende bon. Manema papia. E tin un obra general. E ta yama nos, e ta guia nos, e ta konbensé nos bida di piká, di hustisia i di huisio, e ta hinka nos den iglesia. Pero tende bon, ora un kristian a wòrdu baktisá ku spiritu santu di Dios, e tambe ta hasi un obra partikular ku kada un di nos. Dios ta duna ruman Jorge un don, pero por ta e don ku e tin, mi no tine e don ei. Esei kier men Dios no ta duna nos mesun don. No, Dios ta duna un don ruman Jorge, un don ruman Sandra, un don para Shirley, un don para Idalí, un don para kada un di nos, mi ruman, pasobra e ta traha di manera partikular ku kada un di nos. I kual ta e propósito di e don ku Dios ta duna nos na kada un di nos ku ta yu di dje? Pa kada un di nos perfekshoná ku e don ku el a duna mi, Iglesia di Señor. Amén. Amén. Mi rumannan, i esaki ta hopi importante, pasobra tin kristiannan ku nan no a komprondé e importansia di e don ku Dios a duna kaba. Amén. I ora un cristian no ta cumpli o no, of e no ta ehercé e don cu el a wordu ricibí, tende bon, e ta blokia e curpa di Cristo. E ta strobá pasobra Dios a duna algo pa cada un di nos ehercé. Amén. Amén. I mi rumannan, esaki ta importante. E buki di Promé di Korintionan kapítulo diesdos bèrs kuater ta bisa, Awor tin bariedat di kiko? Di donnan, ma e mesun Spiritu. Tin diferente sorto di donnan. Ami tin donnan, pero kada un di boso tin un don diferente. I el a bin serka nos dor di Spiritu Santu di Dios. P'esei, mi ruman, abo i ami nos mester pidi Dios, Señor, yena mi ku bo Spiritu Santu. P'esei, mi ruman, abo i ami nos mester kuida e relashon ku nos tin ku Spiritu Santu. Amén. I esaki ta algu importante, mi ruman. Pasobra por ta un kristian a wòrdu baktisá ku Spiritu Santu, pero si e no tin, e no tin rèspèt p'e, si e no ta dun'el e balor, mi ruman, el a wòrdu apagá den su bida. Bo no por pensa ku ami ta kristian pero mi ta tende músika di mundu i mi ta move mi kurpa mane e hende ta move su kurpa, hende bailamento den mundu i e Spiritu Santu ta keda den bo. Tende bo mi ruman, esei ta estroba bo relashon ku Dios. Amén. Tin personanan ku nan ta poni músika di mundo i kosnan di dje i nan ta pensa ku esei ta normal i i no tin ku wak ku Dios. Sí tin ku wak ku Dios su Spiritu Santu pasobra Dios i su Spiritu Santu ta seloso, e ta yalurs. Amén. E ta yalurs ku nos i esei ta algo ku abo i ami nos mester komprondé. Tin hóbennan ku nan ta pensa, No mi ta drenta diskotek o mi ta drenta e lugá aki i no wori, si wori. Spiritu Santu di Dios den nos bida e ta e ta e ta e ta separá nos bida p'e. Amén. I nos no por hunga kuné. Mi ruman, un ehèmpel, ounke no ta meskos, den e Testament Bieu nos no tabatin Spiritu Santu manera nos tin awor. Dios tabata trahando ku su Spiritu den e Testament Bieu, pero no den mesun forma manera e ta traha ku nos. Pero un ehèmpel ta Sanson. Spiritu di Dios a bin den dje. Pero algun biaha Sanson a kibra su relashon ku Dios, el a a desobedesé Dios i Spiritu di Dios a bai fo'i di Sanson. I el a pensa ku Spiritu di Dios tabata kuné, pero no mas. Asina por sosodé ku un kristian. E ta bai, e ta bini, e ta hasi, e ta, i e ta, e no tin, e no ta para firme, e no ta para serio ku Dios. I mi ruman, tarde ku tempran e Spiritu di Dios ta laga un persona. Amen. Mi rumannan, pero tambe e tin diferente donnan ku e ta poni den nos, pero tambe tin diferensia entre don i ministerio. I mi ta papiando awor di obra general di Spiritu Santu. I ora nos ta risibí e poder di Spiritu Santu, tende bon, mi rumannan, e ta, e tin un, un bendishon general pa kada un di nos, pero tambe partikular. I e ta duna don na diferente rumannan, tin variedat di donnan, pero tambe tin ministerio. Tin ministerionan diferente y e ta duna cada persona mane e kier. Amén. E vers 5 di Prome di Corintionan capítulo 12. E ta bisa, Y tin variedad di kico? Di ministerionan. Esey kier men, rumannan, tin variedad di donnan y tin variedad di ministerionan. Y Dios ta duna mane e kier. Amen. Dor di esey tin personanan cu nan no ta comprende Dios su obra. Hopi biaha mi kier un ministerio, pero Dios no ta duna mi e ministerio ey. Amén. Tin personanan ku Dios a yama pa sirbi den diferente ministerio, pero pero hopi biaha esun ku Dios kier pa mi no ta mesun ministerio ku Dios tin pa bo. Amén. Dor di esei no tur persona ta kanta, dor di esei no tur persona tin e e E poder pa komprondé tin disernimiento di spiritu, mi no sa kon por yam'el en apapiamento. Dor di esei no tur hende tin esei. Dor di esei no tur hende tin ta pastor. No. Tin hende ku nan kier bira pastor, pero Dios no Dios no a dun'el e ministerio ei. E ta cristian sí, e ta un bon ruman sí. Dios a a duna diferente don sí. Por ta Dios a dun'el e ministerio, pero no es un, amén. Tin diferente sorto di ministerio. Mi ruman y mi amigo, esaki ta importante pa abo y ami nos por comprende Dios su obra. E buki di Efesionan capitulo cuater vers diesun te cu diestres. Efesionan kuater. Tende bon, i el a duna algun komo kiko? Apòstel, i algun komo profeta, i algun komo evangelista, i algun komo pastor, i kiko mas? I siñadó. Esei kier men, rumannan, Dios a duna manera e kier. Rumannan i amigonan, Dios a duna nos don mané e kier. Dios a duna nos ku Spiritu Santo ministerio mané e kier. Dios a hasi ku bo bida i ku mi bida mané e kier. I mi ruman, esaki ta algo pa abo i ami mester komprondé. No ta manera hende ta pensa. Dor di esei hopi hende ta hasi kosnan ku Dios no ta aprobá. Dor di esei tin hende ku nan a bai i nan a bai leu fo'i di Dios pasobra nan kier algo di parti di Dios su Spiritu Santo i Dios a dun'el e otro. Una manera e kier. E ta hasi ku abo i ami man'é e kier. Pero mi ruman, un kos sí nos mester komprondé awe mainta, abo i ami mester dos kos hopi importante. Un di nan, laga e obra di Dios su Spiritu Santu kumpli su propósito den bo bida. Amén. Primintí e obra di Dios sigui den bo bida, no estrobá. No estrobá e obra di Spiritu Santo den bo bida. I kon mi ta estrobá e obra di Spiritu Santo di Dios den mi bida? Ora mi no kier obedesé. Ora mi, ora mi ta varia den e relashon ku mi tin ku Dios. Ora mi ta bin kinan, pero mi ta bai afó. Ora mi ta bin kinan, pero mi ta, mi ta un persona ku ami no ta konstante. I mi ruman, esei ta estrobá e obra di Dios ku bo bida. Amén. Pero tambe, ruman, e di dos kos ku mi kier bisa kada un di mi rumannan ku nos mester, nos mester pidi Dios, Señor, Baptisame ku e poder di e Spiritu Santu den mi bida, pasobra mi mester poder, mi mester unshon, mi mester grasia, mi mester outoridat i mi mester prepará pa diferente sorto di situashonnan ku ta bin na mi bida. Mi ruman i mi amigo, tin personanan ku lo bai topa ku situashonnan den su bida ku nan no por vense. Dikon nan no por vense? Pasobra nan no tin poder. E ta kristian, pero no tin poder. Dikon un persona no por papia di Dios ku libertat? Kiko ta falta den dje? E poder di Dios. Dikon un persona ta bergonsá dilanti di su famia, su amigonan den diferente lugá pa ora e ta e ta bergonsá pa hende komprondé o hende duna kuenta ku e ta kristian? Dikon? Ainda e tin falta di poder. Amén. Dikon un persona ora e ta wak un nesesidat den un persona e no por bisa, Hey ruman mi kier hasi un orashon pa bo i mi lo bai pidi Dios su poder ariba bo. Dikon e no por hasi esei? Pasobra ainda e tin falta di poder. I ken ta duna nos poder? E úniko ku ta duna nos poder ta Spiritu di Dios den nos bida, mi ruman. E ta duna nos poder, e ta duna nos outoridat, e ta yuda nos pa nos por vense e miedu, e temor i hopi kos ku ta yega serka nos. Amén. Mi ruman, diabel tambe tin kristiannan ku e ta hunga ku nan. Un tempu e ta trese iglesia, otro tempu ta bent'é afó. Un tempu e ta kinan yen di alegria i felisidat i mañan ta manera un taira flat, bèrdat? Rumannan, kiko ta sosodé ora un kristian un dia ta mi ta yen i mañan mi ta flat? E tin falta di poder di Dios. I ken ta duna nos e poder ei? E Spiritu Santu di Dios, mi ruman. I kiko abo i ami mester te tene kuenta di dje? Kuida e relashon ku bo tin kuné. Si El a duna bo su Spiritu Santu, mi ruman, kuid'el. Mi ruman, Tene un bon relashon kuné i semper, ounke bo tin problema, situashonnan, difikultat, pero semper bo ta para firme. Bo lo bai bisa manera kristiana, Hey, nunka di mi bida mi lo bai hala atras, pasobra mi tin un poder, mi tin un Dios, mi tin algo di Dios ku no ta laga mi hala atras. Mi ruman i mi amigo, nos mester di dje. E luna aki nos tin un invitashon. Ban bisa, Señor, yena mi ku bo Spiritu Santu. I mi kier invita boso pa lanta para. Mi no sa, mi ruman, kon ta bo relashon ku Dios. Mi no sa kon bo ta bibando. Mi no sa kuantu poder di Dios bo tin den bo bida. Mi no sa, ruman, Kon ta bo relashon ku Spiritu di Dios? Pero awe mainta ta un oportunidat hopi bunita. Pa bisa, Señor, mi mester poder di bo Spiritu Santu. Pasobra tin kosnan ku ainda mi no mi no ta komprondé. Tin personanan ku ainda mi ta avergonsá dilanti di nan si nan ta duna kuenta ku ami ta kristian. Mi no tin e poder ku hopi kristian tin den su bida ora nan ta para, nan ta papia, nan ta hasi orashon, nan ta duna un konseho, nan ta, Señor mi no tine. Nos mester, ruman, renobá Spiritu Santo di Dios den nos bida. Si nos no a risibié el kaba, bo mester di dje. Si bo tin el e kaba, bo mester aktiv'é. Si bo a kibra bo relashon ku Dios o bo a kontristá Spiritu di Dios, nos mester renobá den nos bida, mi ruman i mi amigu. Sera bo wowo i bisa, Señor, yena mi ku bo Spiritu Santu. Bisa, Señor, yena mi. Bisa, Señor, yena mi. Duna mi di bo Spiritu Santu. Ban hasi un orashon, rumannan. Ban bisa Señor danki, danki Dios. Sera bo wowo i ban bisa Dios danki, danki Dios. Danki Señor, danki pa bo presencia. Danki pa bo gracia, Señor, danki pa bo amor. Danki pa bo poder. Danki pa bo bendishon, Señor. Yena mi ku bo Spiritu Santu. Yena mi ku bo poder, Señor. Señor, si den algun momento m'a kontristá bo Spiritu Santu den mi bida, yuda mi, Señor, yuda mi. Si den algun momento, Señor, mi no a bai mane bo kier, mi mester awe mainta i awe mainta mi ta pidi bo, Señor, renobá bo Spiritu Santu den mi bida, Señor. Duna mi un dobe porcion di dje, Señor. Mi mester di dje, Señor, mi mester di dje. Mi mester di bo poder, Señor. E ta guia mi, Señor, e ta mustra mi, e ta laga mi komprondé kiko no ta bon dilanti di bo, Señor. O Dios, yuda mi, Tata Santu. Den bo nomber santu, bendishoná bo iglesia, Señor. Bendishoná bo yunan, Señor. Bendishoná nos bida, Tata Santu. O Dios, duna nos, Señor, e anhelo, Dios, e nesesidat, Dios, pa di nos por risibí bo Spiritu Santu, Señor, den bo nomber santu, Jesús. Amén.